Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon-iktha. PGR VGR alongle aphuthak Karbi Amei atum pen rat ameipi kedengpon. Nijang Karbi Anglong keparlo lakha throksi Kopili constituency arlo Kheroni mate Phelangpi pathu aklam along PGR VGR alongle aphuthak Karbi Amei atum pen rat ameipi kedengpon. Jakhongpo chiklo niphai 11 ningkan 2024 arni Kheroni mate Phelangpi pathu aklam along Karbi Amei kedengpon along mei alamthe kejaipon KSA Central Committee kongchunbang Biswajyoti Teron pensi angton pen than pajirmipon. Lapen mei along ongdung kethe kiding atum chetongdun lapen 24 plus organization lamjai sarpo Litsong Rongphar, Kheroni Development Committee meiphu Baburam Bey, KNCA meiphi Protima Inghipi lapen rong asar atum chetongdun pen mei ardi pidun rinti. Karbi tangte Karbi pu athepi pensi chingrumsi Kheroni char ali along PGR VGR alongle prapjin pen tharle-et nangji pu mathasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan choningripon. Lapen aphong aphong Karbi arat aphan nangkapachobai ke Karbi akhei ke kroi un-elo pusi ningjepon. Lasi Karbi Amei ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan le kelang selet kali, lapen CEM, EM atum aphan le kelang selet kali. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan jakong kacherapdun pusi ningjepon. Lasi PGR VGR alongle jongsi prapjin pen eviction se mate tharlele tik ke kaike pusitame kachesong abang ke ingtontelo pusi ningjepon. Karbi kijan, Karbi avi kedo-an, Karbi Karbak aso do-an, aronglo. Lasi halaso apot abangsi, amurti abangke, ilitum non kita laso kachesong, Karbi si kachesong, Karbi si karjap, lake komane jongjong komane Rongphar Terang kali lake, Karbi atum do-an atum si pini labangso amei along karjaplo. Lapen, labangso kachesong lake, PGR, VGR kachesong lake, Karbi atum aman apeng alam lero. Diphu Congress, Karbi Recho labangso hon pamlong ai. Lake ningduk pikhanjang, ilitum Karbi Recho aphan itum apoho pen chenglok, achon hongkor pen chenglok, man pen sik pame, man pen pi pame, ilitum anghoi pi pi pame pen bang pen lake ningduk piklo. Alang pini labangso amei along bang pen itum aphan angthang aso aphan aphan cheja nangji pulo. Itum aphan angthan angmung nangji pulo. Itum aphan nang-ot nang-ot het pensi nangtum lam lam dok pen nangpakeng nangji pulo tame Karbi Recho bang pen ke lake ningduk piklo. Lapen Karbi Recho ke lapen komane komane kipulir komane mane kekhang kabor-i do, komane kaprek bidi langno pen keklem do, hala ke itum birta longlo. Lasi labangso along ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum, lapen Karbi Anglong political party do-an atum ta, regional party atum do, APHLC do, APHLC do, alangtum ta labangso thedung akejok do pini labangso amei. Athe pini political party do-an atum ta labangso ajakong abang ka amei abang kapapok pensi bor-i, lapen labangso amei patude di bor-i. Lapen amurti abangke, kethe alam abangke lahelo, pini ilitum labangso kachesong, labangso kachesong along abangke, ilitum jasemet pen abangke, kethe alam chini-iklo, aphong, Karbi atum, aphong, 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 kachesong ta, kelele ke kaprek kali, methang abong ekeng kachap theng ajoine. Party atum methang kachebai, party atum methang jongjong ale, party jan mo ekeng kachap theng ajoine si, pini Hemprek ta longledetlo, pini chun achun chedetlo, lasi pini Karbi atum nangkevir kiang dingsi dokoklo. Tangte laso asai angdeng pen kevangji arni an, ilitum amen pen keklem ponji. Ilitum ke bang rat cheto cheto kai da Karbi aphan sopha po. Prekdam a-party along klemtang atum ta ladak do, avepin pu kali. APHLC atum ta ladak do. Sitame party pen central pen songjapo keja atum abang, rat aphan kapamang, kapamang along masi klemrong. Ladak KSA atum ta do, dak prekdam a-party along keklem atum ta do. Sitame party along kejavek, kejavek atum ahin pen, lahai kaprek bidi langno pen, methang jongjong ale aphan, party ale aphan matharong pen, ila laso kachesong abang kapabop, lapen alang penang asong atum abangke, methang ahin pensi, anuttin a-party ta, labangso rat chari ale aphansi matharong, lapen PGR VGR issue ta, ka-hijack pen, party ahin pensi keklem aphan kachesik. Lap jala halaso angdeng jongsi nanglerok tanglo pulotangte, PGR VGR kachesong ke ladak si keboplo ahok. Ahokpet la PGR VGR along le tharle un-e vek po ma, ma tharle. Non ateng ke tharlepo pusi Karbi Anglong Autonomous Council ke pulo. Seme chobai piklo ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum. Lasi ilitum ahin pen abangke jongsi emek hini pen theklongle tik, Karbi katharle hem kaperi kaparu eviction asai angdeng keklem chengke tik abangke ilitum ahin pen kechesong ponpo lapen arjap sipo lapen pini sitame ilitum Chief Minister lapen Governor aphan ke ladak pusi isi memorandum pen pajirpo. Halaso memorandum kaban komen song le abangke Karbi pen nasi pini labangso memorandum abangke pajirpo. Mei along kaningjepon Assam CM Dr. Himanta Biswa Sarma aphan panongsi isi pinpur alo mate memorandum pusitame pajirponji pusi Karbi Amei atum pen ningjepon. Mei along suri nerkep sose armu chetongdunsi ingsamjin pen mei pachunpon. Kheroni pen Kamsing Dera, Jirikindeng pen Kohelet Milik, Hidipi pen Protap Engleng report, Karbi Anglong News Channel. Pini labangso amei along nangkachetongdun thek apot kado aphan chorolo lapen ilitum pini kevang abangke lalo itum ITPK mate Indigenous Tribe Protector of Karbi Anglong pu hamphang asong pensi kevang. Lasi nelitum a-demand abangke lalo je kedamtang tame nelitum ningjelo lapen non tame ningjeji lapen kevang ta ningjelang je Karbi Anglong along leke neli kenching set nelitum abangke pini kevang khai aphan lalo. Lapen PGR VGR along kachesong along abangke ilitum Karbi kali, chorkali dak tribal kedo-an abangke ining isivet pensi chesong nangji pusi ilitum pen ta demand pidunlo. Lapen pini ilitum Diphu pen vangsi ladak Kheroni mate Phelangpi along kachesong ahong pamang palisi ladak kachesong along nelitum arjap thipsi doji. Lapen yok VGP das tame nelitum labangso kachesong ingtonte lapen iphi chirure nelitum abangke lalo. Lasi ITPK asong pen tame un-an pen kengkam chi-orunji lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan choningrilo je prapjin pen immediately ladak eviction kuri nangji lalo. Lapen ladak illegal pen kedo atum aphan an abangke aron ateng pensi alangtum aphan eviction kuri nangpo. La jongsi eviction setik abangke nelitum kachesong abangke ington pangpe lapen aphi chirure lalo. Lapen nelitum pini laso kachesong along nelitum ITPK asong bal puchok kali kaprek kaprek asong tame dak vanglo lapen ke public atum tame dak vangsi ilitum chelang mesen pen labangso kachesong ahongjai along ilitum pini muluk chetheklonglo. Lasi lason dak Karbi akhei atum ansose kapaphrangdunji aphan pulo tangte ining isivet dun nangji, dhorom khei party chipupe pen Karbi tangte Karbi pu labangso kachingrum abangke akenangsot lang pusi neli pudamji. Lasi kadokave East West kedo-an Karbi Anglong arat aphan tame choningrilo je ilitum kachesong abangke iphi chiru nangne, kaiketa arjap thip nangji lapen laso akemang mate PGR VGR kachesong, eviction abang chunche tik abangke kachesong abang eke ilitum kengkam chi-or biar nang pusi neli ahin abangke choningripon. Lasi nelitum kevang abangke ITPK pen sira ilitum toda pen anparsi non an ilitum dak Kheroni nangpalelo. Lasi pini nangle pen nelitum dak chetheklonglo je ilitum muluk kame dolo lapen lason athasi kevangji alangtum dopiklang, ilitum ta apor chohong nang, ilitum pini abangke ladak decision abangke isi klardak pensi cheparai ponpo pusi nelitum ahin pen ta ning theponlo. Lalo. Kacheparai pon ateng pulote kedamtang tame nelitum dak Langkung Habe dak town hall along ta nelitum dolo so ta session dak isi kacheparai pon kache-meeting along do council pen nelitum organization atum ta hanglo so ta nelitum dodun. Lasi halaso ateng langdam pulote la pini kanang bang bang kalisi. La non July last week mate August kecheng along si ladak ke kam klem pon nangpo pusi nelitum abangke jong pon tu. Ate pada depend pen. La pini aningkan angbong bang ta kali non la July kedam lote kejut along pensi ladak notice abangke pi-et nangpo. Nelitum abangke lalo. যিটো সভা হৈছে, কাৰ্বি সভা, সেইটো কাৰ্বি আংলঙত প্ৰথমবাৰ বা এই সভাটো হৈছে। আৰু এইখিনি সভা কোনো এটা নিৰ্দিষ্ট দল সংগঠন বা কোনো এজন নেতৃত্ব লোৱা সেইটো নহয়। ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত যিমানখিনি দল সংগঠন আছে, প্ৰায় নিজাববীয়াকৈ গোটেই এজ এ কাৰ্বি, এজন কাৰ্বি যুৱক হিচাপে, এজন কাৰ্বি আংলঙৰ বাসিন্দা হিচাপে গোটেইখিনি আহি পেলাই আজি একত্ৰিত হৈ পেলাই আজি এইখিনি সভা আয়োজন কৰা হৈছে। আৰু সেইটো হৈছে কাৰ্বিসকলৰ মাত। আজি কাৰ্বিসকলৰ মাত কিয় মাতিবলগীয়া হৈছে? অকল আমি PGR VGR কথা লৈ পেলাই নহয়, আৰু সেইটো কোনো এটা জাতি জনগোষ্ঠী লৈ পেলাই, এতিয়া PGR লৈ পেলাই, কোনো জাতিক লৈ পেলাই আমি সেইটো আন্দোলন কৰা সেইটো নহয়। সেইটো হৈছে PGR VGR এলেকাত থকা যিমানখিনি বিভিন্ন ধৰণৰ জাতি জনগোষ্ঠী আছে, তেওঁলোকক বেদখলকাৰী হিচাপে তেওঁলোকক এটা ইভিকশ্যন কৰিব লাগিব বা উচ্ছেদ কৰিব লাগিব সেইটো। তাৰ পাছত আমি আজি এইখিনি সভা আয়োজন কৰাৰ প্ৰথম কথাটো হৈছে যে কাৰ্বিসকলৰ এতিয়া অস্তিত্বখিনি হেৰাই গৈছে। কাৰ্বিসকল নিজৰ স্থানত আমি নিজৰ মাৰ খাবলৈ, কাৰ্বি নিজৰ মাটি ভেটিখিনি হেৰাই গৈছে। এতিয়া অসমত অসমীয়া নাইকিয়া হৈছে, ঠিক তেনেদৰে আজি কাৰ্বি আংলঙত কাৰ্বিসকলে নাইকিয়া হৈছে, কাৰ্বিসকলৰ মাটি ভেটি হেৰাই গৈছে। তেনে আজি যদি কাৰ্বিসকলে যদি ঐক্যবদ্ধ হৈ পেলাই, আজি অসমীয়াই যদি ঐক্যবদ্ধ নহৈ পেলাই যদি থিয় নহয়, আগন্তুক দিনত কাৰ্বি বা অসমীয়া অসমত নাইকিয়া হৈ যাব, অৰ্থাৎ কাৰ্বি আংলঙত কাৰ্বি নাইকিয়া হৈ যাব। সেইকাৰণে আমি অকল আজি হয় PGR VGR কথা লৈ পেলাই আমি আন্দোলন কৰিছোঁ, আৰু আজি মুঠতে আমি এই কাৰ্বি PGR VGR কথা, অৰ্থাৎ কাৰ্বিসকলৰ এটা সন্মানৰ কথা হৈ গৈছে। কাৰণ কাৰ্বি আংলঙত প্ৰথমবাৰৰ বাবে কোনো এটা নিৰ্দিষ্ট এটা ইছ্যু লৈ পেলাই কাৰ্বিসকলৰ মাত মাতিছে, সেইটো হৈছে PGR VGR issue. সেইকাৰণে এতিয়া PGR VGR issue সেইটো কাৰ্বিসকলৰ এটা সন্মানৰ কথা আহি গৈছে। কাৰ্বিসকলৰ একত্ৰিত হৈ পেলাই, থিয় হৈ পেলাই যাতে সেইখিনি লৈ পেলাই এটা ৰক্ষণাবেক্ষণ, কাৰ্বিসকলৰ নিজৰ মাটি ভেটিত এটা ৰক্ষণাবেক্ষণ কৰে, সেইটো লৈ পেলাই আমি থিয় হৈছোঁ। সেইকাৰণে আজি এইখিনি সভাত আমি প্ৰথম PGR VGR issue লৈ পেলাই নিজাববীয়া কাৰ্বিসকলৰ মাজত বহুখিনি তেনেকুৱা কিছুমান খেলি মেলি থোৱা তেনেকুৱা আছে, ত'ত হ'বলৈ নলগীয়া কিছুমান তাত হৈ আছে, কিছুমান তাত ইছ্যুবোৰ আছে। সেই ইছ্যুবোৰ কিছুমান নিজৰ মাজত এটা ঘৰৰ ভিতৰত যিটো আমাৰ মাজত এটা ৰেক্টিফাই কৰিব লাগে, সেইটো লৈ পেলাই আজি সমালোচনা হ'ব। আৰু দ্বিতীয়তে আজি এইখিনি স্থানৰ পৰা, এইখিনি সভাৰ পৰা আমি কাৰ্বি আংলং বাসিন্দা হিচাপে কোনো এটা দল সংগঠন বুলি নহয়, আমি গভৰ্ণৰ আৰু চিফ মিনিষ্টাৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাক আমাৰ ফালৰ পৰা এটা স্মাৰক পত্ৰ অৰ্থাৎ মেমৰেণ্ডামখিনি ছাবমিট কৰা হ'ব। সেইটো। আচ্ছা, ইতিমধ্যে দেখিবলৈ পোৱা গৈছে, ৰাজনৈতিক ক্ষেত্ৰখনত দেখিবলৈ পোৱা গৈছে, ক'ব লাগিব কাৰ্বি আংলঙত সামগ্ৰিকভাৱে বিজেপি জয়যুক্ত হৈছে, এয়া সত্য। কিন্তু দেখিবলৈ পোৱা গৈছে, যি হাৰ হ'ব লাগিছে, ভোট লাভৰ হাৰ পূৰ্বৰ তুলনাত হ্ৰাস পাইছে। হয়। যিহেতু আগত আছিল প্ৰায় 3 লাখৰ ব্যতিক্ৰম, এইবাৰ দেখিবলৈ পোৱা গৈছে প্ৰায় 1 লাখ 80 হাজাৰমান তেওঁলোকে ভোটত জয়যুক্ত হৈছে। কিন্তু কথা হ'ল, এই PGR VGR ইছ্যুটোক লৈ আচলতে বিজেপিৰ ভোট হেৰাই এপিএইচএলচিত বৃদ্ধি পাইছে নেকি? আচ্ছা, সেইটো কাৰ্বিসকলে এতিয়া চাওক, প্ৰায় তুলিৰাম ৰংহাঙৰ নেতৃত্বত যিটো বিজেপি চৰকাৰ, তুলিৰাম ৰংহাঙৰ নেতৃত্বত যিটো বিজেপি চৰকাৰ, বাৰংবাৰ কাৰ্বিসকলৰ প্ৰতি এটা বিশ্বাসঘাতক কৰা হৈছে, কাৰ্বিসকলৰ লগত বিশ্বাসঘাতক কৰিছে। সেইখিনি বিশ্বাসঘাতক কৰাৰ কাৰণে কাৰ্বিসকলে আজি তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াক অৰ্থাৎ বিজেপি পাৰ্টিক কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা হেৰুৱাই দিয়া সেইটো চেষ্টা কৰিছে। কিন্তু মই এজন ৰাজনীতি কৰ্মী নহয়, মই এজন কাৰ্বি আংলঙৰ বাসিন্দা হিচাপে মই সেইখিনি মন্তব্য আপোনাৰ লগত মই প্ৰকাশ কৰিছোঁ। কিন্তু এতিয়া কাৰ্বিসকলে, এতিয়া কাৰ্বিসকলৰ নিজৰ অস্তিত্বখিনি বেছ কৰি, অস্তিত্বখিনি তাত বজাই ৰখাৰ কাৰণে সেইটো লৈ পেলাই আজি কাৰ্বিসকলে নিজৰ মাতখিনি মাতি আছে। আৰু আজি ইয়াত কোনো এটা ৰাজনীতি দলৰ ওপৰত আমি কোনো ধৰণৰ তেনেকুৱা বেয়া কথা আমি ক'ব নিবিচাৰোঁ বা কোনো এটা দল বা সংগঠন বা ৰাজনীতি দলৰ ওপৰত আমি কোনো ধৰণৰ আমি ষ্টেটমেণ্ট বা মন্তব্যখিনি দিব নিবিচাৰোঁ। কিন্তু আজি যিখিনি আমি ক'ব বিচাৰোঁ, লোকেলি বা কাৰ্বি আংলঙৰ বাসিন্দা হিচাপে আমাৰ যিটো দাবী, সেই দাবীখিনি পূৰণ কৰিলে আমি ইয়াতে আমি শান্ত। Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.